Аизга «Сухумская крепость» ианылеит 19-ҩык аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа. Уи аӡыргара иаҭааит ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахаҭарнакцәа, аҵарауаа, акультура аусзуҩцәа, аҿар. Москва иҟоу 16 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа зҵазкуа Жәларбжьаратәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аилазаараҿы ауп ашәҟәы аҭыжьра ахьалыршахазгьы. Нас ҳаргьы ҳалоуп уи аилазаара, џьара акала ҳашәхаҵгылап рҳәан, аԥхьа дара роуп изҳәаз, ҳара ус анырҳәа ҳаигәырӷьаны ҳадгылеит. Ашәҟәы еиқәиршәеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳаӡоу. Уи иану апоет Гьаргь Гәыблиа иажәеинраалақәа руак ахьӡ ауп аизгагьы иахьӡхаз. Иагәылоу ажәеинраалақәа ртематикоума, изызкыуоума, абарҭ зегьы ианрыԥхьа, абри асимволтә ҟазшьа амоуп зегьы еиднакыло, абас иаабоит, шәгәы ишԥаанаго рҳәан, абри аҩыза анҳадыргыла, ара аиҳабацәа, аиҵбацәа ирасҳәан, иргәаԥхеит. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа ари ашәҟәы ианылаз иажәеинраалақәа иреиуоуп «Форели и соловей», «Старик и снег», «Желание зимы» реиԥш иҟоу егьырҭ аԥхьаҩцәа бзиа еицырбахьоу ирҿиамҭақәагьы. Апоезиа, ҳәарада, зегьы ирыцкуп, уи ажәеинраала мацара акәым. Апоезиа атәы инарҭбааны еилкаатәуп. Ашәҟәы зажәеинраалақәа анылаз апоетцәа дреиуоуп Терен Ҷаниагьы. Уи иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, аԥсуа поет адунеи аҿы дырдыруа дҟаларц азы аурыс литература аҟынгьы дцәырҵуазар ауп ҳәа. Сара идуӡӡан ҭабуп ҳәа расҳәоит. Абри ашәҟәҭыжьра аус еиҿызкааз, раԥхьа иргыланы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы, нас Москва ацхыраара ҳазҭоз Переверзин ихьӡала Коноплянников даара ацхыраара ҳаиҭон, акыр шықәса ҵуеит, абас ишәыгу, ишәыбзоу, иҳазлышәцхраауеи ҳәа дҳазҵаауеижьҭеи, сыԥсымзар ушьҭа абри иҟаҵо ашьашәа хәыҷқәа рыла ԥхьаҟа, ҳаԥхьаҟа иааиуа ақәыԥшцәа, ашәҟәыҩҩцәа аԥеиԥш бзиа рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәҟәы иагәылоу ажәеинраалақәа еиҭаркит аԥсуеи аурыс шәҟәыҩҩцәеи. «Сухумская крепость» алитература абзиабаҩцәа ҳаамҭазтәи аԥсуа поезиа агьама днаркуеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.